All eyes on me. Little life of a thug nigga until the day I die. Little life of a boss player. All eyes on me. Little life of a thug nigga until the day I die. Little life of a boss player. It's even getting hot. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player. It's even getting hot. These niggas got me tossing shit. I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga. Make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hose is for the stress. It's criminal lifestyle. You cook with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and real. Kick it. All eyes on me. Little life is a thug nigga until the day I die. Little life is a boss player. All eyes on me. Little life is a thug nigga until the day I die. Little life is a boss player. It's even getting hot. Sayın konuklarımız, 30 dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası vereceğimiz dinlenme tesislerine girmek üzereyiz. Aracımızdan ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınıza almanızı ve süre bitiminde araçtaki yerlerinizde hazır bulunmanızı önemli rica ederiz. Tabii. Onun tekniği diyor adam ya. Şuraya diyor birader. İşte sen çok yalpalıyorsun arkadan he. Kötü kullanıyorum değil mi? Berbat. Direksiyonu sıkıyorsun sen. Nasıl sıkıyorum? Yani bu çok sık sen sıkıyorsun. Bırak motoru gitsin kendi kendine. Teletubbies, Teletubbies, say hello. Birader. Ha? Yok. Ulan ha. Çay mı yok? Çay az kaldı ya. Satılmış ha! Burada gömü falan yok ha! Ana! Bastım! Ruh efendi gömüğü buldu. Çabuk kazın. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. Vallahi nasıl geçti lan vallahi. Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi. Fıtı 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 fıtı.